Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Muhterem Müslümanlar, İnşallah bugün vaazımız mübarek üç aylar aqqında olacaqtır. Epsiñizniñ haberiñiz olğanı kibi, bugün Recep ayınıñ biri. İşte bugün de bu üç aylarıñ Ne emiyeti var bizim dinimizde? Bu üç aylar ne içün bu qadar qıymetli sayılğan? Bu üç aylarda neler yapmaq kerek? Bu aqta, inşa Allah, söz yürsetecemiz. Quran-ı Kerimde Epsiñizniñ bilgeniñiz Tebareke suresi dep biline halqımız arasında, aslında Mülk suresi, Mülk suresi. Bu surede Allah Teala buyura ki, Bismillahirrahmanirrahim. Tebarekellezî biyedihil mülk. Allah Teala bütün noqsan, eksikliklerden uzaqtır. Yani, yani onıñ iç bir eksik tarafı yoqtır. İnsanda pek çoq eksiklikler bar. Nasıl eksiklik? Meselâ, insan boldura, insan aşamağa istey, insan yuqlamağa istey, suv içmege istey, insan yamanlıq yapa, çeşit türlü eksiklikleri bar. Amma Allahu Tealânıñ İç bir eksikligi, iç bir noqsanlığı yoqtır. Onıñ içün Allah Teala Tebarekellezî, öz-özüni öyle añlata. Biyedihil mülk, er türlü mülk, er şeyniñ akimiyeti, er şey oña boysuna. Kâinatta, bu dünyada, kâinatta bütün varlıqlar Allah Tealâğa boysuna. Allah Tealâ yarattı ve o Allah Tealâ istegen qadar olar ömür keçire bu dünyada. Ve huve alâ kulli şeyin qadir. Ve O, er şeyge küçü yete. Allah Tealâ içün iç bir şey qıyın, zor degil. Bütün dünya birleşse, Allah Tealâğa qarşı kelip olamaz. Çünki, onıñ içün eskiden böyle padişahlar, böyle imanlı, Allah qorqusı olğan padişahlar böyle bir adam qoya eken, mahsus böyle adam, Baq, men Çıqqanda, qapıdan çıqqanda ya da kirgende, ne yapqanda, qapıda maña aqlıma ketir, Ey, padişah, büyüklenme, senden büyük Allah bar. Böyle iman, imanı olğan, taqvalı olğan, Allah qorqusı olğan padişah böyle, ey, özüne mahsus adam tuta eken, belkim unutıp qalırım da, büyüklenirim, kibirlenirim, birisine aqsızlıq yaparım, yañlışlıq yaparım dep, böyle adam tuta eken ve o adam, Ey, padişah, büyüklenme, çünki senden büyük Allah bar. Ya Hazreti Ümer de öyle yapmadımı? Hazreti Ümer ne yaptı? Mahsus bir adam tutıp, oña ölümni aqılına ketirsin dep. Ne, ölümni degende, Allah içün ne yaptıñ bugün dep, bunı aqılına ketirsin dep. Ve er kün o insan Hazreti Ümerge hatırlata edi, Ey, Ümer, bugün Allah içün ne yaptıñ? dep hatırlata edi. Bu ne vaqıtqece devam etti? Soñra Hazreti Ümerniñ saçlarında beyazlıq körünmege başlağan soñ, saqallarında beyazlıq körünmege başlağan soñ, endi o adamğa ayttı, Endi maña bunı aqlıma qoymasañ da olur, maña hatırlatmasañ da olur, çünki saçımdaki, saqalımdaki bu beyazlıqlar ölümni hatırlatmaq içün maña yeterlidir, dedi. İşte o insanlar er şeyden bir ibret ala edi. Qap-qara saçlar bem-beyaz oldı, sağlam tişler töküldi, dop-doğru beller qamburlanıp qaldı, yürügen ayaqlar çolaqlanıp qaldı, sağlam beden hastalanmaya başladı, el, ayaq, köz tutmay. Ha, demek ki, bunda bir ibret var. Quran-ı Kerimde Yasin suresinde ne dey Allah Teala? Ve men nuammirhu nunakkishu fil halq. Kimiñ ömrüni uzatqan olsaq, kimge ömür bergen olsam, dey Allah Teala, onıñ yaratılışından bazı şeylerni eksiltirim, azaltırım, dey. Baqıñ, kerçekten de ömür ketken saytın, Allah Teala o insan, o qart olğan saytın, ondan bazı şeylerni eksilte. Yaş kibi turmay da o. Endi o yaştaki o sağlıq yoq. Yaştaki o aqıl-fikir yoq. Amma elbette kene Allah Taalâğa qullıq etecek qadar aqıl bar. Çünki niçün? Pensiyanı sayacaq qadar aqıl bar. Pensiyanı sayacaq qadar aqıl olsa, yere tüşken paranıñ qaç kümüş tüşkenini añlayacaq qadar köz köre olsa, qapıdan çıqqanda ayaqqabını qarıştırmayıp öz ayaqqabını tapıp kiye olsa, demek ki, Quran oqumağa daa közleri köre. Demek ki, daa közler körecek. Menim közler. Ögrenir edim, amma közlerim körmey, dey. Ögrenir edim, amma özüm adım zornen aqılımda qalıy, yapıp olamaycam, dey. Aslı da böyle degil, sayğılı cemaat. Allah Teala ne dey? Lâ yükellifullahu nefsen illâ vus'aha. Siziñ taşıyıp olamaycaq yükni men sizge yüklemem, dey. Allah Teala aytmağan, gece yuqlamaycasız, ibadet edecesiz demegen. Allah Teala aytmağan, er kün oraza tutacağız. Allah Teala aytmağan, secdege qoyacasız başıñıznı 24 saat, yoq. Taşıyıp olacaq qadar yük yükledi Allah Teala bizlerge. Onıñ içün Allah er şeyge küçü yete, bizlerni yarattı ve O iç bir şeyge Özü muhtac degil. Amma bizlerni de niçün yaratqanını Özü añlata. Ellezî halaqal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amelâ. Men siziñ içün ölümni ve yaşayışnı yarattım, dey. Yaşayış neden ibarettir? Ruhnen beden beraber olsa, insan yaşay. Ruhnen beden beraber. Ruhnen beden ayrı olsa, insan öle. Qıyamet künü ne olacaq? Ruhnen beden kene birleşecek. İnsanlar Ve nufiha fi's-suri fe izâ hum minel ecdâsi ilâ rabbihim yansilûn. Yasin'de Allah Teala ayta. Surğa üflenecek, ekinci kere üflengende er kes bir daa tirilip esap körülecek yerge ketecek. Musulmanlar sevinç, quvanç olacaq, Elhamdülilâ, Allaha şükürler olsun, yahşı da dünyada olğanda ibadetlerimizni yaptıq, yahşı da namazlarımızı, orazalarımızı, yahşı da qul aqqına kirmedik, borclarımıznı berdik, yaman yolğa barmadıq, günahlardan uzaq turmaya tırıştıq, amma kene de bir azçıq bir raatsızlıq olacaq. Men öyle tüşünem, amma Bunıñ yüzde qaç, yüzde qaçı doğru yaptım eken, niyetim doğru edi meken bularnı yapqanda dep illa bir kene içlerinde şu Qalu ya veylena men ba'sena min marqadina. İşte o imanı zayıf, kafir ya da başqaları da diyecek ki, kim bizlerni tiriltti? Allah Allah! Ya biz bilmey edik bir daa tirilecegimizni. Biz belli edik ki, Yaşayış tek dünyada, ahirette yaşayış yoq. Ne diyecemiz şimdi Allahu Tealâğa? Ne kösterecemiz? Ne ketirdiñ dese, ne yaptıñ dese, ne kösterecemiz? Amel defterimizde yapqan bir şeyimiz yoq, bütün günahlar bar. Olar da bunı tüşünecek. İşte bu sebepten orada ruhnen beden bir daa birleşecek, insanlar bir daa tirilecek. İşte Allah Tealâ ölümni de, hayatnı da yarattı. Öldürgen Allah, öldürgen insan degil. İnsan sebepçi ola bilir. Birisini öldürse, o sebepçi. Amma öldürgen Allah. Hayatnı da, ölümni de o yarattı. Amma ne içün yarattı? Şimdi bazı insanlar dey, E, Allah Teala o qadar merhametli eken, er şeyni bağışlay eken. Soñ bir oca talebelerine añlata eken. Baqıñ, dey, oca da özü böyle imansız eken, dinden, imandan uzaq. Baqıñ, degen talebelerge, siz epsiñiz musulman. Deysiñiz ki, Allah Teala merhametli, günahlarnı bağışlağan, böyle, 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 böyle. Ya Allah Teala epsiniñ günahını bağışlasaydı da, kimse bu dünyada qıyıncılıq çekmeyip, er kes cennete kirse olmaz edimi, degen. Soñ, baqıñ, yani dünyada nasıl yaşasañ yaşaycañ, Allah Teala bütün günahlarıñı bağışlaycaq ve er kes, yahşı insan olğan da, yaman insan olğan da, episi cennete kirecek. Baqıñız, aqıl böyle dey. Soñ bir oca, e, bir talebe, dey, Ocam, mülkünmi bir sual, dey. Mülkün, buyur, dey. Ya siz, dey, niçün bizlerni imtihan etesiz? İmtihan etmeyip, epsimizni beş qoyıp çıqsañız olmazmı, dey. Epsimize geçtiñ imtihanı, beş, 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 episi geçti. Siz neçün bizlerni zorlaysız, qıynaysız, imtihan yap, sualler ber, cevaplar yaz. Yapmañız, biz, biz yazmayıq bir şey, oturayıq, epsimiz geçeyik. Epsine beş qoy. A, demek ki, güzel insannen yahşı insan, e, yaman insan bir olmaz. Allah'ın emirlerini bu dünyada yapqan insannen yapmağan bir olmaz. Allah Teala adaletli. Bir ayette Allah Teala dey, Hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. Bilgen insanlarnen bilmegenler bir olurmı dey. Allahnı bilgen insan, onı tanığan insan, Allahnı yahşı bilip tanığan insan, bütün areketlerini yapmadan evvel o aqılından çıqarmaz ki, Allah Teala daima Körip tura. Er daim onı bile ne yapqanlarını. Bunı bile. İmanı quvetli olğan ve Allahnı yahşı tanığan insan. Amma Allahı tanımağan insan, Allahı bilmegen ya da imanı zayıf olğan insan, adamlar olmasa, bir yamanlıq yapmaya tırışır. O, unuta Allah Taalânıñ esabını, ahiretni. Bir bir yerde kameralar tursa, o bir magazinge kirse, bir şey, kameralar tursa, o kameralarnıñ olğanını bilse, o yahşı özüni alıp bara. Bir yañlış areket yapmay. Çünki kameralar çeke, bir şey yañlış yapsa, soñ esabını berecek. Amma bu kameralar dünya, dünya kameraları. Allah Taalânıñ bizim yaşayışımızın episini qayd etkeni, o bu kameralardan daa yahşı. Bundan da başqa amel defteri daa yazıla. O, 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 bütün o yaşayışımız qayd etile, bir de amel defterinde yapılğan ameller yazıla. Onıñ içün Allah Teala Ölümni ve hayatnı yaratqanımıñ sebebi de dey, Liyebluvekum, sizlerni imtihan etmek, eyyukum ahsanu amela, angiñiz daa da yahşı amel yapacaqsız, angiñiz daa da yahşı işler yapacaqsız bu dünyada, dey. Yani, Adem aleyhisselâmıñ eki oğlu vardı, Habil ve Qabil. Birisi yahşılıqnı temsil ete, yahşı insan. Yoq, ebet, soñ daa oldı, amma bu neler. Ve Qabil. Habil yahşılıqnı, Qabil yamanlıqnı. İşte, kim bu dünyada Habil kibi yaşasa, onıñ yapqanlarını yapsa, varacaq yeri de, inşallah, cennet. Kim Qabil kibi yaşayıp, yaman işler, yaman yolda yürüse, onıñ da varacağı yeri cehennem. Onıñ içün bunı bilip yaşamaq kerek. Ya Habil olacaq, ya Qabil olacaq insan. Oña köre soñunda da neticesi bar. İşte, muhterem musulmanlar, bu sebepten biz mana şimdi ayette oquğanımız kibi, angimiz daa yahşı amel işlegenimizni Allah Teala imtihan ete. O, o bile, imtihan etmese de bile, o çünki qıyametece ne olacağını episini o endiden, şimdiden bile. Amma ne içün bu kerek? Ahirette insan eger aytacaq olsa, Ya Rabbi, Men öyle yapmadım, men böyle yapmadım, diyecek olsa, Allah Teala oña kösterecek, mana seniñ yapqan işleriñ. Onıñ içün ahirette iç bir sebep insana qalmay qarşı kelmege, Allah Teala bütün yapqan işleriñni episini kösterecek. Onıñ içün şimdi mına üç aylardayıq, mübarek üç aylar dedik başında. Bu üç aylar Qalğan doquz ayğa köre başqaca İslâmiyette. Allah Teala Quran-ı Kerimde buyura ki, Bismillahirrahmanirrahim, İnne iddeteş-şuhuri indallahi isna aşara şehran fi kitabillahi yevme halaqas-semavati vel-arda minha erbaatun hurum zâlike'd-dinul kayyim Felâ tazlimû fîhinne enfusekum. Allah Teala dey ki, Allah'ın bu göklerni yaratqanından belli, yerlerni yaratqanından başlap, Allah Teala'nıñ qatında Allah içün Allahnıñ, e, aylarnıñ sayısı on ekidir, dey. On eki dane Ay bar, haram, e, on eki dane ay bar, olardan da minhu arbaatun hurum, olardan da dörtü haram aylardır, dey. Şimdi añlatacağım, niçün dördü haram aylar. Bu Allah Teala'nıñ qoyğan bir nizamıdır, dep buyura Allah Teala. Bu dört dane haram ay degen ay qaysı aylardır? Üçüsi arq-arqağa kele. Zülqade, Zülhicce, Muharrem. Muharrem birinci ay. Zülqade on birinci, on ekinci ve birinci ay. On bir, on eki ve birinci ay. Üç oldı. A biz nereden añlaycamız, qaysı aylar o dört ay? Allah Teala tek aytqan dört tane ay haram aylardır. Amma adlarını aytmağan. Amma biz Bunı Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem hadisinden añlayıq ki, Peyğamberimiz dey, Allah bu dünyanı, kâinatnı yaratqanından belli böyle devam ete, aylarnıñ sayısı on eki olıp kelmege devam ete, dey. Ve bir yıl on eki aydır, dey. Bunlardan dörtü haramdır. Üç tanesi arqa-arqağa kele, Peyğamberimiz dey, üç tanesi arqa-arqaya kele, Zülqade, Zülhicce, Muharrem. Bir tanesi de dey, Cemaziyel-ahir ve Şaban ayınıñ ortasında olğan Recep ayıdır, dey. Demek ki, bu dört haram aylardan da bir danesi bu Recep. Baqıñız. Recep ayı dörtünci ay. Añladıq, e? Haram aylardan dörtünci ay say. İşte biz şimdi bugün Recep ayınıñ birindeyik. Meselâ, bu ögümizdeki gece biz mübarek geceni keçirdik. Bu Recep ayınıñ birinci cuma aqşamı. Cuma aqşamı, bilesiz, İslâmiyette aslında cuma aqşamları amelleriñ qabul etilgeni kün, hayırlı işleriñ çoqça yapılğan bir künü, amelleriñ Allah Taalâğa arz etilgen kün. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem o künü oraza tutqan. Men isteyim ki, degen, menim amellerim Allah Taalâğa arz etilgende, kösterilgende orazalı olıp kösterilsin. Ve bazar ertesi, perşembe, yani bu cuma aqşamı künü Peyğamber salâllahu aleyhi ve sellem oraza tutqan. İşte bu Reğaib gecesi degen gece bu gece olıp keçti. Bu Recep ayınıñ birinci cuma aqşamı olğan gece. Dualarıñ qabul etilgen, amellerge çoqça-çoqça sevap berilgen bir gece. Muhterem cemaat, Allah Teala er şeyniñ yaratıcısı, mekânıñ, zamanıñ, bütün köznen körülgen, körülmegen, yeriñ üstünde, yeriñ tibinde, deñizniñ tibinde, er şeyniñ yaratıcısı bir tek Allah Teala. Allah Teala bazı mekânlarnı muqaddes yapqan. Meselâ, Mescid-ül Haramnı, Mescid-i Nebevini, Mescid-ül Aqsanı, başqa yerlerge, Arafatnı, Muzdelifeni, Minanı, başqa yerlerge köre muqaddes yapqan. O yerlerde daa da çoq sevap berile er bir amel içün. Bunıñ kibi yerlerniñ qıymeti bar, em de vaqıtlerniñ qıymeti bar. Meselâ, bu üç aylar, ondan soñ sabah vaqtınıñ, ondan soñ gece vaqtınıñ, bunıñ kibi bazı bayram künleriniñ, bazı vaqıtlerniñ de qıymeti bar Allah Teala içün. Olarnı ayırğan Allah Teala. İşte olardan bir danesi de bu ögümizdeki üç aylar. Recep, Şaban ve Ramazan. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem er daim bu Recep ayına qavuşqanda bu duvanı yapa eken, Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve balliğna Ramazan. Ey Allahım, Recepni ve Şabannı bizim içün bereketli qıl, mubarek qıl. Ve Ramazannı da, Ramazan ayına da bizlerni qavuştır, yetkiz. Şimdi baqıñ, biz, Allağa şükür, üç ayğa yetiştik, qavuştıq. Amma iç kimseniñ burada bir garantiyası yoq, Ramazan ayına yetişecegine. Amma er kes ümüt ete. Niçün? Çünki Ramazan ayına yetişse, Ramazan ayında oraza tutsa, Quran oqusa, namazlar qılınsa, şey yapsa, soñunda ter-temiz temizlenip çıqacaq. Ramazandan Ramazana işlengen bütün günahlar bağışlanıy. Cumadan cumağa işlengen bütün günahlar bağışlanıy. E? Onı da ümüt ete insan, Ramazanğa yetişeyim de, bir yıl boyunca o orazanı bir daa tutayım, çünki soñki orazam olmaq mülkün. Bir daaki orazağa, Ramazanğa yetişirimmi, yetişememmi dep, o ümütnen. Mına üç ayğa, üç aylarnıñ birinci ayına, Recep ayına yetiştik. Bu Recep ayında işte Regaib gecesi keçti, Mirac gecesi. Var. Şaban ayında Beraat gecesi var. Ramazan ayında Qadir gecesi var. Dört tane mübarek geceni, beşincisi Mevlid gecesi, o Rabiül Evvel ayında. Dört gecelerden dört tanesini Allah Teala bu üç ayğa sığdırdı. Leyletül Qadri hayrun min elfi şehr degen, yani biñ aydan daa hayırlıdır degen Qadir gecesi de bu aylarda. O da Ramazan ayında. İşte bizim bu üç aylarnı keregi kibi keçirgenimizniñ maqsadı da o ayğa yetişeyik de Ramazan ayına, o Qadir gecesine qavuşayıq da, 83, 84 yıllıq ibadet sevabı alayıq dep, o niyetli, niyetnen Allah Tealâğa yalvarıyıq. Onıñ içün Peyğamberimizniñ duasınıñ da manası o, Ey Allahım, Recep ve Şaban aylarını bizim içün mubarek qıl ve bizni Ramazanğa qavuştır. Recep ve Şaban ayları, bular Ramazan ayına azırlıqtır. Ramazan ayına azırlıq. Yani bularnıñ qıymeti Ramazan ayı sebebinen. Ramazan ayı oları öyle qıymetli yaptı. Onıñ içün biz bu ay, qaysı ayda olğanımıznı, ne yapmaq kerek olğanımıznı yahşı tüşünmek kerek ve ğaflette olmamaq kerek bu aylarıñ içerisinde. Üç aylarğa kirgende şu suallerni özümizge, özümizge soramaq kerek. Men Allahı seveyim dep aytam. Men Allahu Tealânı sevem dep aytam. Amma men Allah Taalânıñ vergen vazifelerini men yerine ketiremmi? Allah Taalâ maña haram şeylerni aşamaycaqsıñ degen, men o haram şeylerden uzaq turammı? Allah Taalâ maña elâl şeyler içeceksiñ degen, men elâl şeyler içip, haram şeylerden uzaq turammı? Bu şeylerni, bunı insan özüne sormaq kerek. Men Allahı sevem, ebet, sevey, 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 amma sevgeni eger tilde qalsa, muhterem müslümanlar, bu sevgi degildir. Sevgi, Allah Taalânıñ yap degenlerini yapmaq, yapma degenlerinden de uzaq turmaq, bunıñnen sevgeniñ añlaşılır. Bundan başqa, men Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemni sevem dep aytam. Peyğamberimizniñ sevgenimni nasıl kösterem men? Tek tilimnenmi, yoqsa onıñ sünnetlerini yapıp, namazlarda cemaatke, cemaatqa qoşulıp, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem, misal, Cemaatnen namaz, camide qılınğan namaz 27 qat daa sevaplı evde tek başına qılınğan namazdan, dey. Şimdi bu Peyğamberimiz sözü. E, öylese men, men daa çoq sevapqa muhtacım, camige baracam, cemaatnen qılacam dep, daima insan bunı aqlına yerleştirmek kerek, böyle yapmaq kerek. Hususan bu üç aylarda özüni buña alıştırmaq kerek. Baqıñız, sayğılı cemaat, bu üç aylar pek çoq şeylerge fırsat bere, yahşı şeylerge. Yamanlıq yap yürgen insanlar üç aylarda başlay o yamanlıqlardan uzaq turmağa. Ve çoqusı insanlardan sorañız, men üç aylarda bıraqtım, dey. Misal, misal, içki içe olsa ya da yaman şeyler yapa olsa, üç aylarda bıraqtım ya da Ramazan ayında taşladım, dey, bıraqtım. Yahşılıqlarnı da insanlar bu aylarda daa da çoq yapmağa tırışa. Çünki bu aylarda yapılğan yahşılıqlarnıñ sevabı sayıp olamayıq. Biz ölçep olamaycamız, o qadar ne. Mına, kün-künü, daqqa-daqqası qıymetlidir. Er daim Qurannı bilgenler er daqqasını, vaqtını Quran oqup keçirmek kerek. Zikirnen, duanen, sohbet etip, ibadet etip, bol-bol bularnen bu üç aylarnı keçirmek kerek. Yani bu üç aylarnı, böyle qıymetli vaqıtnı boş şeylernen keçirmemek kerek. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem dey ki, Eki nimet bar, eki nimet bardır. Çoqusı insanlar bu eki nimette aldandı, dey. Aldandı, yani qıymetini bilmedi. Bir danesi sağlıq, qıymetini bilmey insanlar, sağlıq. Ekincisi de boş vaqıt. Eger insan bu boş vaqtını keregi kibi keçirse, O özüniñ faydasına, ahirette onıñ meyvasını alacaq. Amma o vaqıtnı nefsine boysunıp, şeytana boysunıp keçirse, ahirette zararına keçirecek, olacaq. Bu sebepten bu üç aylarnı bir fırsat bilip, oña köre keçirmek kerek, muhterem müslümanlar. Allah Taalânıñ vergen nimetlerini çoqça añmaq kerek. Bizlerge sayısız nimetler berdi. Qarşılığında bizden bir şey istemedi. Ne yerge baqsaq, biz Allahu Tealânıñ nimetlerini köremiz. Bu nimetlerge şükür nasıl yapacamız? Oña qullıq yapıp. Eksikliklerimiz var olsa, olardan vazgeçip. İçki içenler olsa, o içkiden vazgeçecek. Sigaret çekenler olsa, bu üç aylar büyük bir fırsat bu sigaretten vazgeçmek, uzaq turmaq. Öşek, öşek, ğıybet yapa, yapan insanlar, laf taşığan insanlar, bu, bu da bir hastalıqtır. Bu, bu er bir insanda aman-aman olğan bir hastalıq. Öşek yapmaq, ne yapmaq? Çünki bu çoq qolay aldana insan buña. İşte bu bir fırsat. Çünki insan Qıynalıp, geceleri turıp, sabahları erte turıp, yatsı, keçke, keç saatlerde o qadar ibadet ete, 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 amma bir öşeknen bütün günahlarını sile ata. Ya da bir beftan lafnen bütün, bütün sevaplarını sile ata. Çünki bir insan aqqında öşek yapsañ, yaman laf aytsañ, seniñ sevaplarıñ siline. Ölgen qardaşıñnıñ etini aşağan kibi olasıñ. Bu sebepten bu üç aylar bizim hastalıqlarımıza, bu maneviy hastalıqlar, er kesde vardır belli bir eksiklikler, neler. Amma, elbet, kimse aytmaz, mende böyle, böyle var. Amma er kes bunı özü içün sormaq kerek. Özüni daima böyle men, menim yaşayışım, menim yapqan areketlerim, menim sözlerim İslâmğa kelişemi? Allah Tealâ menim yapqan areketlerimnen, yaşayışımnen razımı? dep daima özüne sormalı ve eksiklikleri olsa, olarnı tüzeltmek kerek. Cennetke er kes istey. Er kes cennetke istey, kimse cehennemge istemey. Amma cennetke kirmege de lâyıq qul olmaq kerek. Cennete alıp varacaq işler yapmaq kerek. İşte mına cuma namazı Allah Tealânıñ davetine Fas'au ilâ zikrillâhi, çapıñız cuma namazına degeni içün bizler aşıqtıq, çaptıq, keldik, bütün işimizi bıraqtıq. İçimizden belkim öyle insanlar vardı, belkim bu yarım saat içinde biñlerden para qazanacaq, amma yoq, ne yaptı? Maña biñlerden para yerine biñlerden savap daa yahşı. Ahirette çünki men, meni, maña sevaplarım fayda verecek, dep keldi. İşte nasıl ki biz Allah Tealânıñ bu davetine icabet etip keldik, bütün emirlerde böyle olmaq kerek. Bu sebepten, sayğılı cemaat, soñ olaraq unutmayıq üç aylarda olğanımıznı. Bu üç aylar addiy künler degil. Er bir kününi, er bir daqqa, saatini hayırlı, güzel amellernen keçireyik. Çünki Allah Teala dedi, Kim toz danesi qadar yahşılıq yapsa, onıñ qarşılığını berecem, kim toz danesi qadar yamanlıq yapsa, onıñ qarşılığını berecem, dedi. Allah Teala cümlemize bu üç aylarnı hayırlı ve bereketli bir şekilde keçirip, Ramazana qavuşmaya Allah Teala cümlemize nasip eylesin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.